ที่อยู่ข้างนอกนะห้องประชุมได้เลยนะครับเพราะว่าในกิจกรรมวิชาการต่อไปนะครับก็จะเริ่มเวลา 9:30 น.นะครับenjoy ร่วมกันนะครับในงานสังสรรค์นะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในกลุ่มของบุคลากรนะครับที่ทำงานเรื่องของจิตเวชศาสตร์การเสพติดนะครับเราก็อยากจะพัฒนากลุ่มคนทำงานนะครับในด้านนี้นะครับให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับเพื่อที่จะร่วมงานแล้วก็ดูแลนะครับสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสพติดในอนาคตของประเทศไทยต่อไปนะครับยังไงรบกวนทางเจ้าหน้าที่ของทางชมรมนะครับถ้ามีผู้เข้าร่วมประชุมที่ยังดูนิทรรศการด้านนอกอยู่นะครับช่วยเรียนเชิญเข้ามาด้านในหน่อยครับหัวข้อต่อไปนี้นะครับน่าสนใจมากแล้วก็เป็นหัวข้อที่ได้รับเกียรติจากทางผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะครับมาให้ข้อมูลความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจจะขอเริ่มก่อนเวลาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อได้มีโอกาสในการที่ได้ฟังข้อคิดเห็นนะครับข้อเสนอแนะแล้วก็อาจจะมีการอภิปรายต่อไปนะครับ Good morning everyone we welcome everyone today who is here to attend our last session of the 5th TSAP Annual Conference. For today's session, we would like to thank Dr. Rasmon Kalayasiri, the Director of Center for Addiction Studies, for being sponsorship of this session. As we already know, Dr. Rasmon has worked closely with the experts from the Yale University School of Medicine in the area of addiction and genetics.Today, Dr. Rasamon will be a moderator for the session named International Symposium, which comprise 3 different interesting topics delivered by our expert panel. Further, I kindly ask Dr. Rasamon to begin this panel discussion. Thank you. Thank you very much, Dr. Natapon. It's our great pleasure today that we have a joint symposium.between TSAP and Center for Addiction Studies, and it's our great pleasure to have 2 professors from Yale University and Ajahn Pichai Sangchanchai, the president of TSAP, to join the symposium for the case sharing. So first of all, I would like to introduce the first speaker, Dr. Potenza.Dr. Potenza is a board-certified psychiatrist with subspecialty training and certification in addiction psychiatry. And he trained at Yale since the bachelor degree, and then for the fellowship and everything. And then he finished a PhD and MD from Yale University and the fellowship in addiction psychiatry at Yale. He now serves as like a director of the in the child study and neuroscience at Yale University and the director of the division on addiction research at Yale and the Center of Excellence in Gambling Research, the Yale Research Program on Impulsivity and Impulse Control Disorders and the Women and Addictive Disorders Core of Women's Health Research at Yale. He also worked with many organizations regarding the diagnostic criteria, I think, for the substance use disorder and gambling disorder as well. Work with the World Health Organization
to create a criteria for ICD-11 that we use and work with the American Psychiatric Association for the DSM-5 criteria for gambling disorder. So everyone please welcome Professor Mark Potenza. So thank you very much. Thank you for having me. Thank you for the kind introduction. And thank you. Thank you for moving the microphone closer so that everyone can hear. So I'll be speaking today on gambling disorder and co-occurring disorders and implications for pharmacotherapies. But I'll also be touching upon behavioral therapies as these are the most widely used in treating people with gambling disorder. I have a listing of disclosures with respect to relationships with pharmaceutical, gambling, gaming, and legal entities. And thought I would talk a bit today about gambling disorder within a larger context, as gambling disorder is arguably the best studied of the behavioral addictions. And when I entered the field, there were no formal behavioral addictions defined, but going from DSM-4 to DSM-5 and from ICD-10 to ICD-11, gambling disorder has been reclassified as an addictive disorder. However, what we understand about behavioral addictions lags behind what we understand about other psychiatric conditions. And this also is the case for treatments, where there are no medications that have formal indications for treating gambling disorder or the behavioral addictions. So how do we treat people with gambling disorder? A first step is identifying people with gambling disorder, because most people with gambling disorder do not seek treatment. And this has been one of the difficulties in terms of preventing problems related to gambling. There may be a number of reasons why people don't seek treatment. They may be due to shame, guilt, ambivalence about seeking treatment, and unwillingness to change the behavior. There may also be stigma associated with the behavior. And this stigma was in part prompting the change of the diagnostic name of pathological gambling to gambling disorder, going from DSM-4 to DSM-5. That being said, many people experience gambling problems, particularly those within different clinical settings. So active screening is important. It's estimated in general populations that many people with gambling disorder do not seek treatment. It's estimated that less than 10% of people with gambling disorder ever seek formal treatment. And this may lead to problems becoming exacerbated or more challenging over time. So where can we screen people for treatment? Gambling disorder is frequently encountered in different clinical settings. So within medical centers, it's estimated that up to 25% of individuals, at least in the state of Connecticut, may have gambling problems. There are specific medical conditions that have been linked to gambling disorder. These include heart, joint, and endocrine-related concerns. And people who I've seen in treatment tell me that some of their chronic pain that they experience, they do not experience when they are gambling. So they may experience motivations to gamble that are linked to their medical concerns. Another area where there may be an overlap is within neurological clinics. And there have been discussions about links between Parkinson's disease and behavioral addictions and the role that dopamine replacement therapies might have. So going back now about 15 years ago,
we participated in a multi-center trial that screened over 3,000 individuals with Parkinson's disease, actively seeking to identify impulse control disorders or behavioral addictions. And what we found was that over 10% of individuals, close to 14%, had one or more behavioral addiction, with compulsive buying and gambling disorder being the most frequent, but also compulsive sexual behaviors and binge eating disorder being also significantly linked. And the relationship, while there were relationships with dopamine agonists like pramipexole and ropinirole, there are also independent associations with geographic location and marital status, suggesting that the etiology is complex. So while switching or discontinuing dopamine replacement therapies, and this comes with costs associated with the Parkinson's disease, may be helpful with respect to the behavioral addiction, there is a need for thinking about this in a more holistic fashion and thinking about how we can best intervene. So if we think about the general population, psychiatric disorders most frequently occur with gambling disorder. And data from the National Comorbidity Replication Study found that 96% of individuals with gambling disorder had one or more co-occurring psychiatric disorder, with close to 2/3 having 3 or more co-occurring disorders. So, thinking about this from a treatment perspective, we may wish to think about the patterns of co-occurring disorders when we're trying to intervene with people with gambling disorder. So going back to the DSM-4 nomenclature, gambling disorder was termed pathological gambling and was classified as an impulse control disorder. And it was grouped together with a number of conditions that were arguably distinct from gambling disorder, including kleptomania, pyromania, intermittent explosive disorder, which is difficulties controlling aggressive behaviors on the spur of the moment, trichotillomania, or repetitive interfering patterns of hair pulling. But then there were also these other behaviors related to buying and sex that could also be considered within this framework. And going back now 15 to 20 years ago, John Grant and I thought it would be important to look at the extent to which people who had psychiatric disorders were being admitted for psychiatric conditions might have impulse control disorders, and the extent to which these were being identified at treatment onset. So in 2 separate studies, we looked at over 200 adults and over 100 adolescents who were being hospitalized for psychiatric purposes. And we found that in the adults, over 30% had an impulse control disorder, and this contrasted with less than 2% who were given a diagnosis upon admission. And in the adolescents, it was a similar situation where 40% had one or more impulse control disorder, and less than 1% was given a diagnosis upon admission. So even within psychiatric settings, these conditions are often not going diagnosed and not going treated. So we also looked at the patterns of co-occurrences in the 2 groups, and we found that in the adults, there were no differences with respect to mood, psychotic, or substance use disorders in the groups with and without impulse control disorders, suggesting that gambling disorder and other impulse control disorders cut across a broad number of conditions. We did find that in the adolescents, there was a different pattern where the presence of an impulse control disorder was associated with internalizing disorders,
like mood or anxiety disorders. There was probably a ceiling effect with externalizing disorders. But the strongest association from a statistical standpoint was with respect to prior hospitalization. So the group with impulse control disorders, 75% had been hospitalized previously, as compared to less than half of those without an impulse control disorder. So this raises the possibility that this is either a more ill group of people, or perhaps by not identifying the impulse control disorder and having it go untreated, this is leading to rehospitalization. So data from the National Comorbidity Replication Survey suggests that gambling disorder co-occurs frequently with a broad range of conditions, including substance use disorders, impulse control disorders, anxiety disorders, and mood disorders. And arguably most frequently with that blue section on top with the substance use disorders, particularly with things like tobacco smoking or nicotine dependence, which was one of the factors that was taken into consideration with the reclassification. Now, another large-scale study in the United States, the National Epidemiological Survey on Alcohol and Related Conditions, surveyed over 43,000 individuals and did diagnostic assessments for a broad range of what in DSM-4 were Axis 1 disorders and Axis 2 or personality disorders. So these are data showing odds ratios for men in the sample and looking at problem gambling severity and the relationship between problem gambling severity and a broad range of Axis 1 disorders. And the take home from this is that we can see that there are significant relationships that extend into subdiagnostic thresholds of problem gambling severity. So it's not just at the extreme end of gambling disorder, but also at lower levels of problem gambling severity that we see co-occurrences with a broad range of mood, anxiety, and substance use disorders. These are the relationships in men, and I've highlighted these statistically significant findings with asterisks. And I'm going to toggle forward to women, and we can see that there are now more asterisks, so that these relationships are stronger in women, or at least as strong, if not stronger in women as compared with men. And if we do a statistical analysis to look at the strengths of the relationships across genders, we find that particularly for major depression, there seems to be a gender-related difference where the odds, the strength of the relationship between problem and pathological gambling and major depression is 3 to 4-fold stronger in women as compared with men. And this can be seen here graphically. With problem gambling severity increasing, we see this increase in the likelihood of experiencing major depression going up in women in the dark circles more so than for men. Now, what about Axis 2 or personality disorders? Here we see strong relationships as well, extending into the subdiagnostic range for men, similarly for women, and the relationships seem largely similar across the gender groups. So there are strong relationships both with mood, anxiety, substance use disorders, but also with personality disorders. And this holds for clusters A, B, and C. So if we think about the relationship between gambling disorder and other disorders, the strongest relationships, I would argue, are with substance use disorders, and they cut across multiple domains. So we talked a bit about the high rates of co-occurrence. There are also similarities in terms of the clinical courses, where there are high rates
of the concerns in adolescents and young adults and lower rates in older adults. A telescoping phenomenon that was initially described for alcohol use, later for drug use, also appears to apply for gambling. And this telescoping phenomenon is that females, as compared with males, tend to initiate engagement in the behavior later in life. But the time frame between starting the behavior and developing a problem is shorter in females than it is in males, hence the telescoping. There are similarities in clinical characteristics. Some of these are reflected in the diagnostic criteria. For example, there are diagnostic criteria in gambling disorder and substance use disorder for tolerance, withdrawal, repeated unsuccessful attempts to cut back or quit, and interference in major areas of life functioning. Whereas for other clinically relevant phenomenon like urges or cravings, there are now criteria for substance use disorder as a craving criterion, but there isn't one for gambling disorder, but I would argue that it's similarly important. And then I'll focus the rest of the talk largely on the biologies and then how this might translate into treatments, particularly pharmacotherapies. So if we think about the co-occurrence of these disorders, gambling disorder and other psychiatric disorders, this could be due to genetics, it could be due to environmental factors, could be due to some interaction. And twin studies offer the opportunity to model the data to get estimates as to the proportion of genetic and environmental contributions. So one twin sample that we've studied is the Vietnam era twin registry sample that includes over 7,000 male twins, and it included assessments of gambling disorder and other psychiatric conditions. And in that sample, what's listed on the bottom is that there was an unadjusted odds ratio of about 4 between gambling disorder and major depression. And it stayed at about that strength when adjusting for sociodemographics. But when we adjusted for other co-occurring psychiatric conditions, there were a number that were significant, like alcohol abuse, independence, drug abuse, independence, such that the amount attributable to major depression, the odds ratio dropped from 4 to 2. It was still statistically significant, but it suggests that some of the relationship between gambling disorder and major depression is accounted for by some of these other psychiatric conditions. But when we modeled the data to estimate the genetic and environmental contributions, we found that the genetic contributions to gambling disorder were about 2/3 genetics, 1/3 environmental. For major depression, about 40% genetic, 60% environmental. But if we modeled the data to estimate the co-occurrence, we found that the best fitting model suggested that this was all genetics in nature. So these models may overestimate the genetic contributions, but it highlights that there is a strong genetic contribution to the co-occurrence of gambling disorder and major depression. When we did similar studies to look at other conditions, we found that for some conditions like stimulant use disorder and generalized anxiety disorder, the best fitting models suggested strong genetic contributions, whereas for some other conditions, particularly socially accepted substance use disorders like for alcohol, tobacco, and cannabis, there was more of an environmental contribution. There were both genetic and environmental contributions. But it suggests that social factors may contribute to some of the co-occurrences between gambling and substance use disorders. Now, these findings have largely been replicated in other twin samples. Wendy Slutsky and colleagues have
studied the Australian twin sample and found that these findings, for example, the links between gambling disorder and alcohol use disorder, and the proportions of genetic and environmental contributions were replicated in the independent sample and extended to women. And she has been continuing to look at environmental factors that may have more of an impact on women as compared with men. So a question then becomes, how can we translate this information about the genetics and the biology into better treatments? And part of this may be to think about the neurotransmitter systems that may be involved in gambling disorder. So going back now over 20 years ago, we proposed that specific neurotransmitter systems may have specific roles in impulse control, with norepinephrine related to arousal and excitement, serotonin to impulse control, dopamine to rewarding and reinforcing behaviors, and opioids to pleasure and urges. And if we take a look at the data that existed back then with respect to serotonin and impulse control, there were data both from people with gambling disorder as well as people with other conditions that there were low levels of the serotonin metabolite, 5-hydroxyindole acetic acid, in the cerebrospinal fluid samples of people with gambling disorder. There were also differences in responses to serotonergic drugs, with MCPP being a serotonin 1, serotonin 2 partial agonist, tending to produce a high or a buzz in people with gambling disorder, or alcohol use disorder or borderline personality disorder, but more of an aversive response in people without. So these findings, among others, led to the testing of serotonin reuptake inhibitors. And in an initial study that Kim and colleagues did out of the University of Minnesota, paroxetine was associated with, as compared to placebo, better treatment outcome over the course of the second month of treatment. A follow-up multi-center trial found was a negative study, and this was complicated by the high placebo response rate. So here, over the course of 4 months, we see that both the individuals receiving active paroxetine and those receiving placebo tended to improve over time. So it highlights the importance of really testing these pharmacotherapies in a controlled fashion. It also suggested that there may be some response, in this case, close to 60% of the individuals receiving paroxetine and close to 50% of the individuals receiving placebo responded. And we thought that perhaps thinking about the co-occurring disorders might be a way to parse out a potential response. So we tested escitalopram, another serotonin reuptake inhibitor, in people with co-occurring gambling disorder and anxiety disorders, and found a concurrent decrease in both problem gambling severity and anxiety. This was a double-blind discontinuation study. What's not shown here is that people randomized to placebo at the end of the 8 weeks showed a recurrence of both anxiety and problem gambling severity. Again, a small study, but suggests that we may use co-occurring disorders to guide pharmacotherapy selection. Now, alcohol use, as we mentioned, co-occurs. This is a precursor to scratch-off lottery tickets, which link gambling to alcohol in this case. But from a biological perspective, there are factors that have linked gambling disorder to alcohol use disorder. And some of these have been in the ways that people process rewards. So a widely used reward processing task
the monetary incentive delay task, has found similarities in individuals with alcohol use disorder and gambling disorder in terms of showing blunted ventral striatal activation to the anticipation of monetary rewards. And this blunted ventral striatal activation has been linked to impulsivity in several studies. These are what the data look like. We can see that for the entire group in this meta-analysis, there was blunted ventral striatal activation, also seen in the group only with substance use disorders, and also those with gambling disorder. In an independent sample, independent study, we also looked at individuals with internet gaming disorder and similarly see this blunted striatal activation. And while today's talk doesn't focus on gaming disorder, there are similarities that I think are worth mentioning. So we see this blunted striatal activation extending to simulated gambling and also linking cocaine use disorder to gambling disorder. But from a therapeutic perspective, the similarities between drinking and gambling warrant consideration, as there are several medications that have an FDA indication for treating people with alcohol use disorder. And of these, we thought that opioid receptor antagonists like naltrexone, which can reduce craving, can increase time to relapse, might be worthwhile testing in people with gambling disorder. So in 4 randomized clinical controlled trials, we and others have found naltrexone or nalmefene, both opioid receptor antagonists, to be superior to placebo to varying degrees in the treatment of individuals with gambling disorder. So these are data from one of the largest studies conducted to date. So this sample was about 200 individuals across multiple sites in the US, and nalmefene at 25 milligrams per day appeared to be the most efficacious as well as the most well-tolerated dose. And this is largely equivalent to 50 milligrams per day of naltrexone. But not everyone responded favorably, even at the optimal dose. So we were interested in understanding what were the clinical factors associated with better treatment outcome. And the most statistically robust relationship was with a family history of alcoholism. So the individuals with gambling disorder who had a positive family history of alcoholism were more likely to respond to either naltrexone or nalmefene. Also, people with strong gambling urges at treatment onset were more likely to respond to the active drug. And we didn't see this relationship among the people receiving placebo, where the most statistically robust relationship was with age. So younger individuals were more likely to respond to placebo. Now, there have also been relationships between gambling disorder and mood disorders. Some of this may involve biological factors. Here we found between group differences in individuals with gambling disorder and those without in the ventral medial prefrontal cortex during a cognitive control task. And Hilary Blumberg and colleagues found a very similar brain region distinguishing individuals with bipolar disorder and those without. And so Eric Hollander and colleagues, perhaps taking this into account, studied lithium in the treatment of individuals with bipolar disorder, bipolar spectrum disorder, so largely bipolar 2, and co-occurring gambling disorder, and found that lithium was superior to placebo with respect to reducing problem gambling severity and mania over time.
So there have been a number of other studies, largely not placebo-controlled, some comparing different medications and some being negative. So, for example, the placebo-controlled trial of bupropion and 2 placebo-controlled trials of olanzapine were both negative. However, one positive study that I think warrants mention is with respect to the nutraceutical N-acetylcysteine, which is thought to operate via glutamatergic pathways. It's an over-the-counter dietary supplement, an amino acid. And John Grant and colleagues found that dosing up to 1,800 milligrams per day, and he's now dosed up to higher doses like 2,400 milligrams per day, that this is a well-tolerated nutraceutical and is superior to placebo with respect to helping people with gambling disorder. In a subsequent 2-center trial in which he and I worked together, we found that N-acetylcysteine was superior to placebo with respect to more rapidly helping people with tobacco use disorder and improving their gambling problems in a more sustained fashion over time. These and other treatments warrant further investigation. Now, based on the existing data, we've proposed a treatment algorithm. So depending on whether people are willing to try a medication or not, if they're less willing, perhaps they'll try an over-the-counter dietary supplement. If they're more willing to try a medication, then considering the co-occurring psychiatric disorders as well as family history can help with respect to selecting the most appropriate pharmacotherapy. However, behavioral therapies are arguably the most widely used. I would argue that the most data exists for cognitive behavioral therapy, where there are 2 different cognitive behavioral therapies that have been widely used, one developed by Nancy Petrie based on Bruce Rounsaville and Kathy Carroll's CBT that is based to help people with substance use disorders, and one based on Robert Ladissure's approach that focuses more on irrational cognitions. But there are also other interventions like imaginal desensitization, as well as motivational interviewing that have empirical support, as well as attending 12-step programs like Gamblers Anonymous. Most treatment trials that have tried to combine behavioral therapies and pharmacotherapies have not shown a significant benefit of adding the pharmacotherapy, although there have been a few exceptions, one being the nutraceutical trial that I mentioned, and another being a topiramate trial out of Spain, where topiramate was superior to placebo when added to psychotherapy. We've also thought that trying to leverage digital technologies to help people with gambling disorder, that this is important. And we are currently developing an app to deliver cognitive behavioral therapy to people with gambling problems. And we think that this can help overcome geographic boundaries and variability in the delivery of treatment to help people with gambling problems. We've done a review of the literature that was published within the last month or 2 to look at existing apps. And most existing apps to help people with gambling problems have not been empirically tested. But of those that have a CBT component or have a community involvement component, those were rated higher on multiple measures. So we're hoping to develop the app and test it in a randomized clinical trial fashion. Neuromodulation also warrants mention, particularly as neuromodulation has FDA approval for some substance use disorders like tobacco use disorder. Currently for gambling disorder, there have been some studies that suggest that
stimulation of the dorsolateral prefrontal cortex may help target cravings, but there have been relatively few studies conducted to date, and more work needs to be done in this area. So based on the existing data and given the availability of both behavioral and pharmacotherapies, we have proposed a modified treatment algorithm that appeared in a Nature Reviews Disease Primer article now several years ago. So I thought in the last bit of time, I would think about some of the new ways that people have been thinking about psychiatric conditions. The DSM-5 and the ICD-11 are based on categorical diagnosis-based definitions, but some people have proposed that transdiagnostic features may link to biology more fully. And so we thought it would be important to test this directly. There have been multiple transdiagnostic domains that have been proposed, many of which are relevant to gambling disorder. This is a partial listing. I'm going to focus on the ones listed in orange. So one is impulsivity, and impulsivity has been defined going back now over 20 years as a predisposition toward rapid, unplanned reactions to internal or external stimuli with diminished regard to the negative consequences of these reactions to the impulsive individual or to others. And if we think about this as a definition, then it may be applicable to a broad range of psychiatric disorders, including gambling disorder, but it's also a multifaceted construct. And when people have done principal component analyses, they identify at least two, if not more, components, two being choice impulsivity and response impulsivity, that often do not correlate with one another. So when we looked at main effects of groups versus transdiagnostic effects of impulsivity in the same cohort, we found different biological correlates. So in this case, we looked at individuals with gambling disorder, individuals with cocaine use disorder, or individuals with neither disorder, a healthy control group. And we found that if we looked at the diagnostic effects, the group with cocaine use disorder had smaller prefrontal cortical gray matter volumes extending from more dorsal to more ventral components in the medial prefrontal cortical area. But if we looked across the sample, although we can see that the individuals with cocaine use disorder or gambling disorder tend to score high on impulsivity, there is this straight line that cuts across the entire sample with smaller brain volumes in largely subcortical brain regions like the amygdala and hippocampus, but also within the insula. So it suggests that both these diagnostic and transdiagnostic measures link to biological factors, but to different biological factors. We've also been interested in understanding compulsivity, like with impulsivity, like impulsivity, compulsivity is a complex phenomenon. Other groups have found that there have not been strong links between gambling disorder and obsessive compulsive disorder. But if we think about compulsivity as a transdiagnostic feature, it's been linked both to gambling disorder and to substance use disorder. It's also been linked to aspects of treatment. So within the paroxetine sample that I had mentioned earlier, we found that at treatment onset, problem gambling severity was linked to higher impulsivity and higher compulsivity. But during treatment, the improvement in problem gambling severity was linked more closely to reduced impulsivity than with reduced compulsivity.
In a separate trial where we obtained behavioral measures of impulsivity and compulsivity, we again found that at treatment onset, there were links with impulsivity and compulsivity and gambling disorder. But over the course of treatment, there was a decrease in compulsivity, but not impulsivity. With respect to genetics, there have been several, two GWAS studies that have been published to date looking at gambling disorder. Both have been relatively small, on the order of 1,000 to 2,000 individuals, if I recall. And neither one found a locus that reached genome-wide association significance, although in the second study, there was a polygenic risk score for alcohol use disorder that was then also linked to gambling disorder. So it raised questions about whether some of the genetics that link to treatment outcome and alcohol use disorder might show similar relationships in gambling disorder. And one that has been described has been with the mu-opioid receptor allelic variant that has been linked to treatment outcome by Oslin and colleagues. But when Kovinen and colleagues looked at this allelic variant with respect to an as-needed naltrexone treatment group, they did not find a similar relationship. So still, I think that genetics does offer the potential for insight into individualized treatment. And in this case, this was a hypothesized, hypothesis-driven study to look at a catecholamine O-methyltransferase or COMT inhibitor, tolcapone, and to look at the COMT allelic variant that's associated with enzymatic function. And the met allele is associated with 40% less enzymatic activity. So the val allele is associated with more enzymatic activity. And so one might hypothesize that individuals with the val alleles would show better treatment outcome to tolcapone. And that was what was observed here, where reductions in problem gambling severity were more substantial for individuals with the val as compared with the met allele. And this was also linked to changes in frontal parietal activation. So with respect to cognitive functioning on a Tower of London task. So this has perhaps been a lot of information, but I wanted to give a current state of the knowledge of what we have learned over the past quarter of a century with respect to trying to help people with gambling problems. We still have a ways to go, as there are no medications that have a formal indication for treating people with gambling disorder, and we do need to do a better job in terms of identifying people with gambling disorder and getting them into treatment. So I'd like to thank you all for your attention, like to thank a large number of individuals, and like to thank the funding agencies, and thank you for having me here today. Thank you very much, Mark, for very nice presentation, comprehensive. You talk about co-occurring disorder. At the first, you talk about the importance of screening, and you give some idea about the medication and role of genetics and brain imaging on gambling disorder. Thank you very much. ขอสรุปสักเล็กน้อยนะคะก็สำหรับในเซสชันแรกนี้นะคะมาร์คก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ gambling disorder แล้วก็เรื่องของ co-occurring disorder นะคะซึ่ง
ในตอนแรกสุดเนี่ยมาร์กก็ได้พูดเกี่ยวกับความสำคัญนะคะของการที่เราจะต้อง screening คนไข้แล้วก็ถามลงไปเพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้มักจะไม่ค่อยมาบอกเรานะคะในเรื่องของ co-occurring เนี่ยแน่นอนค่ะว่ามีโรคทางจิตเวชมากมายนะคะที่มีการเกิดร่วมนะคะกับ pathological gambling หรือว่า gambling disorder ตรงนี้นะคะแล้วก็โรคต่างๆเนี่ยมีนะคะส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของ impulse control disorder แล้วเขาก็พูดถึงว่าในอนาคตไม่แน่นะคะในเรื่องของการวินิจฉัยก็อาจจะมีการรวมหรือเปล่าเกี่ยวกับโรคต่างๆที่มีความผิดปกติของ impulsivity ตรงนี้นะคะโดยเฉพาะนะคะมาร์กได้เน้นย้ำในตอนแรกเลยว่าผู้หญิงนะคะจะมีความเสี่ยงค่ะมากกว่าผู้ชายนะคะในเรื่องของการเกิด gambling disorder ตรงนี้แม้ว่าผู้หญิงอาจจะมีอายุ onset ที่เริ่มหลังกว่าผู้ชายแต่ว่าจะมีลักษณะของ duration ที่จะไปถึงของการ diagnosis ได้เร็วกว่านะคะหลังจากที่เริ่มในการ gambling นะคะนอกจากนี้นะคะก็บอกว่าไอ้ gambling disorder ตรงนี้นี่เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ comorbidity เนี่ยในโรคทางจิตเวชต่างๆเนี่ยก็เป็นใน severity ของ gambling disorder ตั้งแต่ low level เลยนะคะจนกระทั่งไปถึง high level คือ severe ของ gambling disorder ก็มีความสัมพันธ์กับโรคทางจิตเวชในขณะเดียวกัน low นะคะ low level ของ gambling disorder เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับโรคทางจิตเวชเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นติดการพนันเยอะแล้วก็ค่อยมามีโคมอร์บิดไม่ใช่นะคะคนที่เป็นน้อยๆก็มีโคมอร์บิดได้ค่ะในเรื่องของ genetics มาร์กได้พูดถึงการศึกษาทางเวียดนามนะคะแล้วก็ออสเตรเลียก็เจอที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ odds ratio ของ gambling นะคะที่ในคนไข้ที่เป็น major depression เนี่ยก็มี odds ratio ถึง4เท่าเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีสัดส่วนของ genetics นะคะอยู่ถึง2ใน3เลยทีเดียวค่ะแต่ว่าพอเอาไป adjust ค่าต่างๆแล้วนะคะปรากฏว่ามีสัดส่วนของ genetics ที่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิด gambling disorder เนี่ยได้สูงกว่า2ใน3นะคะในเรื่องของ treatment แบบว่ามียาให้เราเลือกเยอะเหมือนกันนะคะแต่ต้องยอมรับว่าทุกอย่างยังเป็น off label นะคะยังไม่มี FDA approve นะคะในสไลด์แรกเขาก็ได้พูดถึงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่ายังไม่มี FDA approve ยาก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ SSRI นะคะมีลิเธียมมีเดปกินมีโทพิราเมดมีบิวโพรไพออนนะคะมีเอเนสติลซิสตีอีนโทคาโปนเหล่านี้ก็เป็นยาที่อาจจะนำมาเรียกว่าในการศึกษาต่อเนื่องต่อไปได้นะคะว่าจะมีโรหรือเปล่าในการที่จะใช้ในคนไข้แกมบลิงต่อไปแล้วก็มีนาเมฟีนด้วยนะคะแล้วก็นาเทรกโซนค่ะสำหรับการรักษานะคะนอกจากเรื่องของยาแล้วก็จะมีในเรื่องของ behavioral therapy นะคะมีการใช้ computer assisted เข้ามาช่วยด้วยนะคะมี TMS นะคะแล้วก็ behavioral therapy อีกหลากหลายค่ะซึ่งเดี๋ยวใน case sharing ถัดไปนะคะซึ่งอาจารย์พิชัยจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคนไข้แล้วล่ะว่าเวลาที่เราจะเทอราปีคนไข้อะไรต่างๆเนี่ยเรามี practical point อะไรอย่างไรบ้างนะคะในโอกาสนี้ก็ thank you very much Mark and then we will have a Q&A at the end of the trip yeah. So please give a hand for Mark ค่ะสำหรับเซสชันถัดไปนะคะก็จะคงไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะอาจารย์วิชัย ท่านประธานชมรมของเรานะคะอาจารย์พิชัยแสงชันชัยนะคะพลตรีนายแพทย์พิชัยแสงชันชัยอาจารย์จบพบจากจุฬานะคะแล้วก็อาจารย์ก็ต่อวุฒิบัตรแล้วก็อนุมัติสาขาจิตเวชศาสตร์การเสพติดนะคะแล้วก็มี Fellowship in Addiction Psychiatry นะคะจาก University of Minnesota จากสหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะตำแหน่งของอาจารย์ก็นอกจากเป็นประธานชมรมจิตเวชศาสตร์การเสพติดแห่งประเทศไทยแล้วนะคะอาจารย์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะของคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดระดับชาติค่ะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพบกนะคะเป็นประธานคณะอนุกรรมการจิตเวชศาสตร์การเสพติดนะคะราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็ประธานคณะอนุกรรมการฝึกอบรมและสอบแพทย์ประจำบ้านสาขาจิตเวชศาสตร์การเสพติดของแพทย์สภาค่ะแล้วก็ปัจจุบันอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับกองจิตเวชและประสาทวิทยาของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะขอพวกเราต้อนรับอาจารย์พิชัยเพื่อ case sharing ค่ะครับ Professor Mark Potenza and Professor Joel Galenter. My
my presentation will be English, but I would like to talk to in Thai ครับวันนี้ก็อยากจะนำเสนอเคสเกี่ยวกับ gambling นะครับพอดี professor ได้มานำเสนอข้อมูลซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับผมคิดว่าปัญหา gambling ตอนนี้กำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าจิตแพทย์เราจะได้พบเคสนะครับผมนั่งออกตรวจคนไข้ใหม่เนี่ยพบว่าในแต่ละเซสชันจะมีคนไข้ gambling เนี่ยที่เข้ามาเนี่ย 2-3 เคสนะครับมันเหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับตั้งแต่มีออนไลน์ gambling เนี่ยปัญหาก็รุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็นำพาไปถึงขั้นที่เรียกมี gambling disorder นะครับวันนี้ก็เลยเลือกเคสมาซึ่งเป็นเคสที่อาจจะไม่ใช่ mainstream ทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เคสที่เราเจอจะเป็นผู้ชายแล้วก็ติดการพนันแล้วจะมี comorbidity อย่างที่ professor ท่านว่านะครับแต่เคสนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับผมขออนุญาตสไลด์เลยนะครับโทษครับผมเป็นคนคอนโทรลนะครับผู้ป่วยหญิงไทยคู่นะครับอายุ40ปีสถานภาพสมรสนะครับอยู่กรุงเทพมหานครศาสนาพุทธแล้วก็ว่างงานนะครับชี้คอมเพลนต์มาด้วยว่าต้องการจะเลิกพนันออนไลน์นะครับ3 ปีก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยสูดดมโคเคนเป็นครั้งคราวนะครับเวลาไปเที่ยวสถานบันเทิงกับสามีนะครับโดยไปด้วยกันนะครับ2 ปีก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มเล่นพนันออนไลน์นะครับเป็นสล็อตนะครับเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ลองเล่นเนื่องจากว่าเห็นเพื่อนและสามีเล่นนะครับช่วงแรกเนี่ยมักจะได้นะครับทำให้เล่นบ่อยขึ้นต่อมาก็เริ่มเสียนะครับมีการกู้หนี้นอกระบบนะครับจำนวนหลายแสนบาทนะครับสามีแล้วก็พ่อและแม่ก็ต้องชำระเงินให้นะครับก็ยังกลับไปเล่นเพื่อเอาเงินคืนพ่อแม่นะครับพอเสียก็อยากจะไปเล่นเพื่อจะเอาคืนมานะครับทำให้มีหนี้นอกระบบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ6 เดือนก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยมีอารมณ์ซึมเศร้ามีความเครียดนะครับแล้วก็นอนไม่หลับไม่อยากทำอะไรนะครับนึกโทษตัวเองนะครับถูกโทรตามทวงหนี้บ่อยๆนะครับแต่ก็ปฏิเสธความคิดอยากตายนะครับมีไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็ได้รับยาเซอร์ทารีน50 มิลลิกรัม 1 เม็ดหลังอาหารเช้านะครับมีตาซาปีน30 มิลลิกรัม 1 เม็ดก่อนนอนนะครับแล้วก็มีโคนาซิแปม1 เม็ดก่อนนอนนะครับช่วงหลังเนี่ยนะครับประมาณ3 เดือนหลังเนี่ยเครียดก็เลยเสพโคเคนมากขึ้นนะครับประมาณสักวันละ 1G นะครับเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับเสพครั้งสุดท้ายก็คือ1 วันก่อนจะมาโรงพยาบาลนะครับในประวัติที่เขาให้เนี่ยไม่เคยมีช่วงไหนที่เขาเป็นลักษณะแมเนียนะครับที่มีความคิดแล่นเร็วขยันมากผิดปกตินอนน้อยหรืออยากจะทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ3 เดือนก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยก็คงยังกลับไปเล่นพนันออนไลน์นะครับแม้ว่าจะเสียไปมากแล้วนะครับโดยกู้เงินนอกระบบเพิ่มมากขึ้นรวมๆกันนี่เป็นจำนวนเกือบ10 ล้านบาทนะครับแล้วก็เสียพนันไปถูกโทรตามทวงหนี้มากขึ้นรู้สึกผิดต่อครอบครัวนะครับผิดต่อตัวเองก็เลยตัดสินใจเข้าบำบัดในโรงพยาบาลนะครับประวัติในอดีตเนี่ยเขาจะปฏิเสธโรคประจำตัวแล้วก็แพ้ยานะครับมีประวัติสูบกัญชาโดยใช้บ้องนะครับ2 หลุมต่อวันต่อคืนนะครับเพื่อจะช่วยให้หลับนะครับประวัติส่วนตัวนะครับในอดีตเนี่ยก็คือไปเรียนมัธยมที่ต่างประเทศนะครับโดยอยู่โรงเรียนประจำต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวเองนะครับแล้วก็มีออกเที่ยวกับเพื่อนนะครับพ่อแม่เริ่มเป็นห่วงก็เลยขอให้กลับมาเรียนมหาวิทยาลัยที่ประเทศไทยนะครับตอนที่กลับมาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยผู้ป่วยก็ต่อต้านนะครับไม่ค่อยยอมเข้าเรียนนะครับออกเที่ยวดื่มเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็สอบตกหลายวิชานะครับแต่สุดท้ายก็สามารถเรียนจนจบปริญญาโทได้นะครับปัจจุบันเป็นแม่บ้านแต่งงานมาแล้ว10 ปีนะครับสามีเป็นคนดูแลตัวเองไม่ได้ทำงานอะไรประวัติครอบครัวนะครับบิดาเนี่ยอายุ70 ปีเกษียณจากเอกชนนะครับเป็นคนเข้มงวดเจ้าระเบียบแล้วก็ค่อนข้างดุนะครับมารดาเนี่ยอายุ70 ปีเกษียณจากรัฐวิสาหกิจนะครับเจ้าระเบียบเป็นคนใจดีนะครับผู้ป่วยเนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะครับพ่อแม่เข้มงวดกำหนดกรอบในการดำเนินชีวิตทุกๆอย่างนะครับพ่อแม่เนี่ยจัดเตรียมให้ทุกอย่างนะครับ
ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยพยายามจะทำอะไรนอกกรอบนะครับแต่พ่อแม่ก็มักจะมองว่าไม่ดีนะครับสุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยก็จะรู้สึกว่าตัวรู้สึกผิดนะครับแล้วก็เป็นกังวลไม่มั่นใจก็เลยต้องทำตามที่พ่อแม่แนะนำแต่ก็รู้สึกขัดแย้งอยู่ตลอดนะครับสามีนี่อายุ45ปีนะครับเป็นนักธุรกิจมีฐานะดีนะครับชอบเล่นพนันออนไลน์นะครับเที่ยวกลางคืนแล้วก็ใช้โคเคนนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองนะครับไม่มีลูกด้วยกันไม่มีโรคจิตเวชในครอบครัวนะครับตรวจสภาพจิตตอนเริ่มต้นนี้อารมณ์ก็ปกติดีนะครับแล้วก็ไม่มีความคิดอยากทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นนะครับ orientation memory ก็ปกติดีนะครับทางด้านของ state of change ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ relapse นะครับตรวจปัสสาวะก็จะพบกัญชานะครับ THC แล้วก็โคเคนนะครับขณะนั้นเนี่ยก็เลยรับตัวเข้าอยู่โรงพยาบาลเนื่องจากผู้ป่วยมีปัญหาทั้งสารเสพติดแล้วก็เรื่องแกมบลิงแต่สิ่งที่คนไข้คอนเซิร์นก็จะเป็นเรื่องแกมบลิงนะครับเรื่องสารเสพติดผู้ป่วยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองติดยาอะไรนะครับแต่ก็ยอมเข้าบำบัดเพราะว่ารู้สึกผิดกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวมากๆนะครับตอนนี้ในข้อบ่งชี้ในการวินิจฉัยของ gambling disorder ตาม DSM-5 นี่นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีการวินิจฉัยพฤติกรรมเสพติดเนี่ยที่ชัดเจนก็คือเรื่องของ gambling disorder กับ gaming disorder ใช่ไหมครับนะครับอินเทอร์เน็ตเกมมิ่งนะครับอันนี้เรามาดูไครทีเรียนะครับก็ข้อ1เนี่ยมีพฤติกรรมพนันเป็นปัญหาอย่างซ้ำๆและต่อเนื่องทำให้เกิดผลกระทบหรือความเครียดอย่างน้อย4ข้อในช่วง12เดือนที่ผ่านมานะครับก็คือ1ปีย้อนหลังกลับไปเข้าไครทีเรีย4ข้อเป็นอย่างน้อยนะครับข้อแรกต้องการพนันในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้รับความตื่นเต้นนะครับอันนี้ก็จะเหมือน tolerance ใช่ไหมฮะรู้สึกกระสับกระส่ายเพื่อหรือหงุดหงิดเมื่อพยายามหยุดหรือเลิกพนันอันนี้ก็เหมือน withdrawal ในเรื่องของ substance นะครับพยายามควบคุมลดหรือเลิกการพนันแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเลิกไม่สำเร็จนะครับหมกมุ่นกับการพนันเช่นคิดถึงการเล่นพนันในอดีตวางแผนในการเสี่ยงพนันครั้งต่อไปนะครับคิดถึงหนทางในการได้เงินมาเพื่อพนันนะครับเล่นพนันบ่อยๆเมื่อรู้สึกตึงเครียดเช่นรู้สึกหมดหนทางรู้สึกผิดวิตกกังวลซึมเศร้านะครับมันคล้ายเซลฟ์เมดิเคชันของยาเสพติดนะครับแล้วก็หลังจากเสียพนันมักจะกลับไปเล่นเพื่อเอาคืนอันนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะของการพนันก็คือเมื่อเสียก็อยากเอาคืนนะครับโกหกปิดบังปริมาณเงินที่ใช้ในการพนันนะครับแล้วก็สูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญการงานหรือการศึกษาหรือโอกาสทางอาชีพเนื่องจากการพนันนะครับต้องพึ่งพิงอาศัยเงินจากผู้อื่นในการบรรเทาสถานการณ์ทางการเงินที่เลวร้ายเนื่องจากการพนันนะครับก็คือ4ข้อเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับก็คือไม่ได้เกิดในช่วงแมนเนียก็เรียกว่าเราก็ต้องรูเอาแมนเนียไปก่อนนะครับ problem list ในรายนี้ก็คือมีgambling disorder เกิดขึ้นนะครับแล้วคนไข้ก็เข้าข้อบ่งชี้ของ cocaine use disorder ด้วยถึงแม้ว่าคนไข้จะไม่คิดว่าตัวเองติดยานะครับแล้วก็มีประวัติการใช้กัญชานะครับแล้วก็ประวัติครอบครัวนี้คู่สมรสเนี่ยก็มีพฤติกรรมแกมบลิงแล้วก็มีการใช้โคเคนนะครับผู้ป่วยวินิจฉัยใน Axis 1เนี่ยก็เข้าข่าย adjustment disorder with depressed mood นะครับมีปัญหาการเงินนะครับเพื่อเนื่องจากไปกู้หนี้นอกระบบเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีปัญหาบุคลิกภาพนะครับการประเมินก็อาจจะยังไม่ได้ลงไปละเอียดถึงขั้น personality disorder หรือเปล่าแต่เราก็จะเห็นบุคลิกภาพเป็นลักษณะที่มีความเปราะบางในเรื่องของเซลล์นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์มี conflict ในเรื่องของ dependent independent conflict นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับสามีนะครับที่ดูแล้วมีปัญหานะครับเป็นลักษณะ codependency นะครับที่มีการพึ่งพิงร่วมระหว่างตัวเขากับสามีนะครับคำว่า codependency เนี่ยอาจจะเป็นเชิงความสัมพันธ์ที่ต้องพึ่งพิงกันในหลายๆด้านแต่อีกมิติหนึ่งก็คืออาจจะมีพฤติกรรมหรือมียาเสพติดในคู่สมรสนะครับซึ่งทำให้เป็นปัญหาในการ management พอสมควรนะครับในการ management รายๆนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่รับเข้าอยู่โรงพยาบาลนะครับนะโดยปกติเคส gambling เนี่ยอาจจะไม่ต้องรับเข้าอยู่โรงพยาบาลจะดูแลเป็นคนไข้นอกซะส่วนใหญ่ยกเว้นว่าเขามี comorbidity นะครับ
หรือว่าแกมบลิงนั้นมีความรุนแรงและก่อให้เกิดผลกระทบมากๆนะครับการรับเข้าอยู่โรงพยาบาลก็เป็นการลดผลกระทบนะครับแล้วก็รักษาโคมอร์บิดิตี้แล้วก็การควบคุมพฤติกรรมในช่วงเริ่มต้นนะครับในรายนี้มีเรื่องของ substance ด้วยโคเคนนะครับเราก็พอเรารับเข้ามาเนี่ยก็ทำการถอนพิษในช่วงเริ่มต้นนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็มักจะไม่ได้ให้ญาติเยี่ยมในเซตติ้งแบบไทยๆนี้นะครับเพราะว่าพอญาติเยี่ยมเนี่ยก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเรานะครับเนื่องจากเขามีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่เดิมคนไข้รู้สึก guilty นะครับแล้วก็มี withdrawal จากโคเคนก็อาจจะทำให้อารมณ์แปรปรวนนะครับพอญาติมาเยี่ยมก็อาจจะเป็นปัญหาทางอารมณ์กันอาจจะเป็นผลไม่ดีต่อการรักษาแล้วก็อาจจะกระทบไปถึงความร่วมมือในการรักษาในช่วงเริ่มต้นเพราะนั้นโดยปกติ setting IPD เนี่ยในอาทิตย์แรกเราก็มักจะไม่ค่อยได้ให้เยี่ยมนะครับแล้วก็ยาที่ใช้ก็เป็น symptomatic treatment นะครับ antidepressant ที่เลือกในตอนนั้นก็จะเป็นเวลาแฟกซีนนะครับแล้วก็มีให้ low dose atypical antipsychotic ในรายนี้น่าจะเป็นอลิพิพาโซนะครับในโดสต่ำๆ 2.5 ถึง 5 มิลลิกรัมโดยหวังผลว่าไป adjunct ทำให้ antidepressant ดีขึ้นแล้วก็ลด impulsivity นะครับแล้วก็อาจจะมีส่วนในการลด craving ด้วยทั้งตัวโคเคนนะครับแล้วก็เรื่องของ gambling นะครับเพราะcraving ใน gambling อาจจะเป็นลักษณะ reward craving แล้วก็เป็น relief craving ก็ช่วยทั้งสองทางนะครับมีการให้ sedative anxiolytic เพื่อช่วยการนอนในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ป้องกันการ suicide ในหอผู้ป่วยนะครับในการจูงใจนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยเคสจะเป็น stage 6นะครับก็คือ relapse reaction เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็น guilty feeling นะครับคน guilty feeling เนี่ยก็อาจจะโทษตัวเองนะครับรู้สึกผิดแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขอาจจะมีลักษณะ compensation ข้อดีก็คือยอมรับการดูแลแต่ข้อไม่ดีก็คืออาจจะrationalize ว่าตัวเองเพียงแค่ตัวเองตัดสินใจได้ว่าต้องการจะเลิกทุกอย่างก็จบเพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะไม่รับฟังข้อมูลในการบำบัดรักษาหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการ recovery นะครับมันก็จะดีในแง่หนึ่งแต่ก็จะไม่ดีในแง่หนึ่งซึ่งเราคงจะต้องดูแล reaction นี้ให้ดีนะครับให้ความหวังกำลังใจว่าเขายังเปลี่ยนแปลงได้ยังเลิกได้นะครับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยคือเป็นโรคนะครับสมควรได้รับการดูแลแก้ไขนะครับแล้วก็ช่วยให้ข้อมูลแล้วก็จูงใจคนไข้นะครับให้ความเข้าใจกับคนไข้ว่า gambling disorder เนี่ยเป็นโรคนะครับซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยทั้งทางด้านสมองอารมณ์จิตใจพฤติกรรมนะครับบุคลิกภาพปัญหาสังคมแวดล้อมครอบครัวนะครับแล้วก็เขาติดอยู่ในวังวนของพฤติกรรมที่มีปัญหาก็คือลักษณะ vicious cycle ของ gambling นะครับก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือพอเสียนะครับเขาก็อยากได้คืนพอได้เขาก็อยากได้อีกและการพนันจะดึงให้คนเล่นเนี่ยอยู่กับการพนันนานที่สุดแล้ว probability ของการเล่นพนันเนี่ยเจ้ามือก็จะย่อมมากกว่าผู้เล่นอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าคุณเล่นนานที่สุดคุณก็จะเสียนะครับเขาจะติดอยู่ในวังวน vicious cycle ตรงนี้ก็คือเล่นก็อยากได้อีกได้ก็อยากได้อีกเสียก็จะเอาคืนนะครับสุดท้ายก็จะเสียในที่สุดนะแล้วก็ยุติจบลงด้วยซึมเศร้า guilty feeling แล้วก็พอแก้ปัญหาไปได้สักพักหนึ่งนะครับ craving ก็จะกลับมาใหม่นะครับนะอยากไปเอาคืนนะครับหรือว่าอยากจะได้อีกนะครับแล้วก็เคสนี้อาจจะไม่เข้าใจว่ายาเสพติดเนี่ยมีผลต่อ gambling อย่างไรนะเพราะต้องชี้ให้เห็นว่าตัวโคเคนเนี่ยจะทำให้ impulsivity compulsivity มากขึ้นเพราะนั้นจะทำให้ปัญหา gambling สูงขึ้นนะครับทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จในการควบคุมตัวเองนะครับแล้วก็จูงใจให้เขาเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ลดละเลิกไปในคราวเดียวกันก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นต้องดูแลเอาใจใส่ทั้ง2ปัญหานะครับในเซตติ้งของโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยจะมี inpatient program นะครับที่ดูแลผู้ป่วยยาเสพติดนะในปัจจุบันก็ต้องเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมเสพติดเข้าไปด้วยเพราะว่ามักจะเกิดร่วมกันมานะครับเพราะนั้นดูแลเรื่องยาเสพติดก็จะดูแลพฤติกรรมเสพติดไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ period ของ recovery ประมาณ1 ปีนะครับในการบำบัดช่วง
เข้มข้นช่วงเริ่มต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณที่1เดือนนะครับทั้งการถอนพิษการฟื้นฟูแล้วก็มาติดตามเป็นคนไข้นอกนะครับต่อเนื่องให้ได้สัก1ปีเนี่ย recovery ก็จะมั่นคงเพราะนั้นเรื่องของ adherence compliance เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญการสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะครับเข้าใจนะครับช่วยเหลือนะครับส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้ปรับเปลี่ยนตัวเองโดยตัวของเขาเองนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับในรายนี้เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เป็นตัวส่งเสริมเขาเรียกว่าเป็น enabling นะครับเป็นพฤติกรรมที่ไปส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมเสพติดเพิ่มมากขึ้นโดยที่ครอบครัวก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับครอบครัวควรจะเข้าใจเรื่องของ gambling disorder แล้วก็ substance use disorder ทั้งสองอย่างนะครับแล้วก็ปัญหาความสัมพันธ์ที่อยู่ภายในครอบครัวนะครับบทบาทของคู่สมรสนะฮะพ่อแม่นะครับนะการแก้ปัญหาเบื้องต้นจะเป็นเรื่องของหนี้สินนะครับเพราะว่าคนไข้มีหนี้สินนอกระบบนะส่วนใหญ่ครอบครัวก็มักจะไปจ่ายเงินให้นะครับซึ่งอันเนี้ยข้อดีก็คือความกดดันความเครียดของหนี้สินก็จะหมดไปแต่ข้อไม่ดีก็คือเครดิตก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีมักจะเป็นการผ่อนจ่ายนะครับการผ่อนจ่ายแล้วก็จัดโครงสร้างหนี้ใหม่นะครับผ่อนจ่ายในระดับที่ผู้ป่วยจ่ายได้นะครับโดยมีครอบครัวช่วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือดึงให้ผู้ป่วยเนี่ยมีร่วมในความรับผิดชอบของการก่อหนี้นะครับแล้วก็ในบางรายที่เป็นชนชั้นล่างนะครับแล้วก็จะมีปัญหาการแก้หนี้สินที่ยากมากเลยนะครับรวมถึงหนี้นอกระบบที่มีการทวงหนี้กดดันทำร้ายนะครับปัจจุบันเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีโครงการเรียกหมอหนี้นะครับซึ่งให้คำปรึกษาการจัดโครงสร้างหนี้นะครับแก้ปัญหาหนี้นอกระบบหรือในระบบนะฮะอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าติดต่อตรงไหนยังไงนี่ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้นะครับแล้วก็ในการพูดคุยกับครอบครัวเนี่ยเราควรจะทำเซสชั่นก่อนนะก่อนที่เขาจะไปเจอกันนะครับเพื่อที่จะปรับให้ครอบครัวมีแนวคิดความเข้าใจตรงกันนะครับเพื่อที่จะเสริมให้คนไข้มี recovery ที่ดีแล้วก็ลดพฤติกรรมซึ่งจะไปส่งเสริมพฤติกรรมเสพติดนะครับอย่างเช่นการทำให้รู้สึกผิดหรือการไปช่วยเขาอย่างไม่เหมาะสมนะครับถ้าช่วยอย่างไม่เหมาะสมโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ได้ส่งเสริมให้ผู้ป่วยช่วยตัวเองเนี่ยก็เหมือนสปอยใช่ไหมครับหรือว่าไปกล่าวโทษก็เป็นการจับผิดหรือเป็นการลงโทษก็จะทำให้เกิดความเครียดเพราะนั้นท่าทีของครอบครัวเนี่ยทางสายกลางก็คือสิ่งที่ดีที่สุดและก็ส่งเสริมให้ผู้ป่วยแก้ปัญหาตัวเองโดยมีครอบครัวเป็นตัวช่วยนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมเสพติดในคู่สมรสนะครับคือเราอาจจะไม่สามารถบอกคู่สมรสโดยตรงว่าคุณต้องเลิกพนันคุณจะต้องเลิกยาเสพติดแต่ว่าเราเอาผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางก่อนแล้วก็ค่อยๆโยงไปว่าสิ่งแวดล้อมที่ปลอดจากยาเสพติดปลอดจากการพนันมันจะเป็นตัวช่วยนะเขาจะมีบทบาทอย่างไรนะครับความรักความเอาใจใส่ภรรยาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้มากขึ้นนะโดยชี้เขาเห็นความสำคัญว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ recovery แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องควบคุมสิ่งกระตุ้นเร้าต่างๆนะครับ relapse prevention เนี่ยนะฮะสถานการณ์ของเคสนี้ก็คือเรื่องของซึมเศร้าเรื่องของการใช้สารเสพติดนะครับ guilty feeling นะครับการที่พึ่งพิงสามีนะครับจะทำอย่างไรให้เคสเนี่ยพึ่งพิงตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็แรงกดดันทางสังคมอย่างเช่นกลุ่มเพื่อนที่ใช้ยากลุ่มเพื่อนที่เล่นการพนันนะครับการควบคุมสิ่งกระตุ้นเร้าเนี่ยนะครับการที่จะเข้าถึงตัวออนไลน์แกมบิ้งนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมาจากมือถือใช่ไหมครับเว็บไซต์นะฮะพวกนี้จะคอนโทรลยังไงนะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเครดิตการ์ดเรื่องของ e-banking นะครับซึ่งพวกเนี้ยถ้าเคสมีแรงจูงใจเนี่ยแล้วเขาเห็นด้วยว่าถ้าเขาควบคุมสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จเขาจะลงมือทำบวกกับญาติช่วยเหลือควบคุมเรื่องกระแสการเงินขาเข้าขาออกนะครับนะเลิกบัตรเครดิตนะครับเลิก e-banking แล้วก็เลิกใช้มือถือเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ยากนะครับค่อนข้างจะทำได้ยากเพราะว่าปัจจุบันชีวิตเราจะอยู่บน
มือถือนะครับใช้จ่ายเงินซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช้มือถือเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าคนไข้มีแรงจูงใจมากๆบางทีเขาก็เข้าไปใช้สมาร์ทโฟนที่ไปใช้มือถือที่ง่ายๆไม่ได้สามารถจะเข้าออนไลน์ได้นะครับแต่จะบ่อยครั้งทีเดียวที่ไม่สามารถทำได้นะครับบางครั้งอาจจะต้องใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในมือถือนะครับที่จะบล็อกเว็บไซต์ต่างๆนะฮะปัจจุบันอย่าง iPhone ก็มีนะครับนะเป็น parental control หรือ screen time นะครับแล้วก็ไปควบคุมเว็บไซต์บางอย่างนะครับซึ่งอันเนี้ยเราสามารถทำได้แล้วก็อาจจะไปประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์ลามกนะครับสำหรับวัยรุ่นหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับอันเนี้ยมีวิธีการที่สอนกันอยู่ใน YouTube นะครับไปหาดูได้ส่วนที่เป็น Android เนี่ยอาจจะต้องไปซื้อโปรแกรมมาเสริมแล้วก็บล็อกเว็บไซต์ได้นะครับอย่างเช่นโปรแกรมบล็อกไซต์อย่างเงี้ยนะครับก็มีคนผลิตออกมานะครับบางเคสนะครับเขาก็บอกว่าจะบล็อกยังไงอ่ะผมจะเล่นน่ะมันก็มีหาทางปลดล็อกจนได้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเราอาจจะไม่ต้องไปห่วงใยในแง่นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้เคสมีแรงจูงใจพอเขามีแรงจูงใจแล้วเขาลงมือทำพยายามบล็อกตัวเองหรือว่าญาติมาช่วยเนี่ยโดยความร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปเกินครึ่งแหละนะครับนะเพราะว่าการที่ชะลอหรือหน่วงการเข้าถึงได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าขณะที่เขา impulsive เนี่ยนะครับเขาอยากไปเล่นเนี่ยมันมีอะไรที่ยั้งเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนใจได้นะครับเพราะนั้นสำคัญก็คือแรงจูงใจของเขาที่เขาเห็นความสำคัญของเรื่องนี้แล้วก็ทำทุกอย่างที่ทำได้ที่จะทำให้เขาควบคุมพฤติกรรมได้ตรงนี้เป็นแฟกเตอร์ที่สำคัญนะครับแล้วก็ในประเด็นของ depression นะครับช่วยให้เขามีหนทางในการผ่อนคลายความเครียดซึมเศร้าในทางที่สร้างสรรค์แล้วก็ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วก็การติดตามแพทย์อย่างสม่ำเสมอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปนะครับอันนี้เป็นโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีหมายเลขติดต่อนะฮะเคสที่เป็นระดับล่างแล้วก็มีปัญหาหนี้นอกระบบมากก็ใช้บริการอันนี้ได้นะครับส่วนในระดับบนที่เขามีกำลังจ่ายเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่โปะหนี้ต้องผ่อนจ่ายหนี้นะครับแล้วก็การแก้หนี้นอกระบบอาจจะไม่เหมือนในระบบนะครับบางครั้งหนีหนี้ก็มีนะครับหรือไม่ก็ไปต่อรองโดยทุกรูปแบบแล้วก็ผ่อนจ่ายตามสมควรโดยผู้ป่วยมีส่วนรับผิดชอบครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่อยากจะนำเสนอให้เห็นภาพของเคสในปัจจุบันนะครับว่าแนวทางเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับค่ะขอบพระคุณอาจารย์วิชัยมากเลยค่ะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้นี่การออนไลน์นะคะก็ทำให้เข้าถึงเรื่องของการพนันได้ง่ายเลยทีเดียวแล้วก็ก่อนนี้กันมากขึ้นคนนี้นี่ติดทั้งสารเสพติดหลายชนิดแต่กลายเป็นว่าเรื่องการพนันเนี่ยเป็นตัวที่นำให้เขาเข้ามาสู่การบำบัดรักษานะคะแล้วก็แสดงถึงว่าการพนันเนี่ยทำให้กระทบชีวิตเขามากจริงๆนะคะค่ะก็คาดว่าเดี๋ยวคงจะมีคำถามให้กับอาจารย์วิชัยเยอะมากนะคะในตอนท้ายในอันดับถัดไปก็จะขอเปลี่ยนแนวก่อนนะคะเนื่องจากการออนไลน์เนี่ยของ gambling ก็เป็นเรื่องที่ณปัจจุบันประเทศไทยเราก็อาจจะมีการเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้พอเราได้เลขอะไรมาเราก็สามารถคลิกซื้อลอตเตอรี่อะไรได้เลยนะคะตอนนี้นอกจากการพนันแล้วที่นะคะที่เข้าถึงได้ง่ายแคนาบิสนะคะกัญชาก็เข้าถึงได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในอันดับถัดไปนะคะก็จะขอแนะนำนะคะ so the next session will be about genetics and biology of cannabis use disorder by Professor Joe Golender. So